Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā aṅguttarāpesu viharati āpanaṃ nāma aṅguttarāpānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbaṇha samayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya āpanaṃ piṇḍāya pāvesi. Āpane piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto yenaññataro vanasaṇḍo tenupasaṅkami divā vihārāya. Taṃ vanasaṇḍaṃ accogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Potaliyopi gahapati sampannanivāsanapāpurāṇo cattupahānāhi caṅgāvihāraṃ anuvicaramāno anucaṅkamamāno yena so vanasaṇḍo tenupasaṅkami. Taṃ vanasaṇḍaṃ accogahetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho Potaliyaṃ gahapati bhagavā etadavoca. Saṃvijjante kho gahapati āsanāni sace ākaṅkasi nisīdāti. Evaṃ vutte Potaliyo gahapati gahapati-vādena maṃ samaṇo Gotamo samudācaratīti kupito anattamano tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho bhagavā Potaliyaṃ gahapatiṃ etadavoca. Saṃvijjante kho gahapati āsanāni sace ākaṅkasi nisīdāti. Dutiyampi kho Potaliyo gahapati gahapati-vādena maṃ samaṇo Gotamo samudācaratīti kupito anattamano tuṇhī ahosi. Tatiyampi kho bhagavā Potaliyaṃ gahapatiṃ etadavoca. Saṃvijjante kho gahapati āsanāni sace ākaṅkasi nisīdāti. Evaṃ vutte Potaliyo gahapati gahapati-vādena maṃ samaṇo Gotamo samudācaratīti kupito anattamano bhagavantaṃ etadavoca. Tayidaṃ bho Gotama nacchannaṃ, tayidaṃ nappaṭirūpaṃ, yaṃ maṃ tvaṃ gahapati vādena samudācarasīti. Tehi te gahapati ākārā te liṅgā te nimittā yathā taṃ gahapatisāti. Tathā hi pana me bho Gotama sabbe kammantā paṭikkhitā, sabbe vohārā samucchinnāti. Yathākataṃ pana te gahapati sabbe kammantā paṭikkhitā, sabbe vohārā samucchinnāti. Idha me bho Gotama yaṃ ahosi dhanaṃ vā Dhaṇyaṃ vā rajataṃ vā jātarūpaṃ vā sabbantaṃ puttānaṃ dāyājjaṃ niyataṃ tathākaṃ anuvādi anupavādi gāsaccādanaparamo viharāmi. Evaṃ kho me bho Gotama sabbe kammantā paṭikkhintā sabbe vohārā samucchinnāti. Aññatha kho tvaṃ gahapati vohārasamucchedaṃ vadesi. Aññathā ca pana ariyassa vinaye vohārasamucchedo hotīti. Yathā kataṃ pana bhante ariyassa vinaye vohārasamucchedo hoti. Sādhu me bhante bhagavā tathā dhammaṃ desetu. Yathā ariyassa vinaye vohārasamucchedo hotīti. Tena hi gahapati suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho Potaliyo gahapati bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Aṭṭha kho ime gahapati dhammā ariyassa vinaye vohārasamuccedāya saṃvattanti. Katame aṭṭha? Apāṇātipātaṃ nissāya pāṇātipāto pahātabbo. Dinnādānaṃ nissāya adinnādānaṃ pahātabbaṃ. Saccaṃ vācaṃ nissāya musāvādo pahātabbo. Apisuṇaṃ vācaṃ nissāya pisunā vācā pahātabbā. Agiddhilobhaṃ nissāya gidhilobho pahātabbo. Anindārosaṃ nissāya nindāroso pahātabbo. Akodhupāyāsaṃ nissāya kodhupāyāso pahātabbo. Anatimānaṃ nissāya atimāno pahātabbo. Ime kho gahapati aṭṭha dhammā saṅkhittena vuttā vittarena avibhattā ariyassa vinaye vohārasamuccedāya saṃvattantīti. Ye me bhante bhagavatā aṭṭha dhammā saṅkhittena vuttā vittarena avibhattā ariyassa vinaye vohārasamuccedāya saṃvattanti. Sādhu me bhante bhagavā ime aṭṭha dhamme vittarena vibhajatu anukampaṃ upādāyāti. Tena hi gahapati suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho Potaliyo gahapati bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Apāṇātipātaṃ nissāya pāṇātipāto pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu pāṇātipātī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccedāya paṭipanno. Ahañceva kho pana pāṇātipātī assaṃ, attāpi maṃ upavadeyya pāṇātipātapaccayā anuvijja viññū garaheyyuṃ. Pāṇātipātapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati paṭikaṅkhā pāṇātipātapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ pāṇātipāto. Ye ca pāṇātipātapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā pāṇātipātā paṭiviratassa evaṃ satī āsavā vigatapariḷāhā na honti. Apāṇātipātaṃ nissāya pāṇātipāto pahātabboti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Dinnādānaṃ nissāya adinnādānaṃ pahātabbanti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu adinnādāyī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccedāya paṭipanno. Ahañceva kho pana adinnādāyī assaṃ, attāpi maṃ upavadeyyaṃ adinnādānapaccayā anuvicca viññū garaheyyuṃ adinnādānapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati paṭikaṅkhā adinnādānapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ adinnādānaṃ. Ye ca adinnādānapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā adinnādānā paṭiviratassa evaṃ satī āsavā vigatapariḷāhā na honti. Dinnādānaṃ nissāya adinnādānaṃ pahātabbanti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Saccaṃ vācā nissāya musāvādā pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu musāvādī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccedāya paṭipanno. Ahañceva kho pana musāvādī assaṃ, attāpi maṃ upavadeyya musāvādapaccayā anuvicca viññū garaheyyuṃ musāvādapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati paṭikaṅkhā musāvādapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ musāvādo. Ye ca musāvādapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā musāvādā paṭiviratassa evaṃ satī āsavā vigatapariḷāhā na honti. Saccaṃ vācaṃ nissāya musāvādo pahātabboti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Apisunaṃ vācāya nissāya pisunā vācā pahātabbāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu pisunā vāco assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccchedāya paṭipanno. Ahaṃ ceva kho pana pisunā vāco assaṃ, atthāpi maṃ upavadeyya pisunā vācapaccayā anuvicca viññūgaraheyuṃ pisunā vācapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati pāṭikaṅkhā pisunā vācapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ pisunā vācā. Ye ca pisunā vācapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā pisunā vācā paṭiviratassa evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Apisunaṃ vācaṃ nissāya pisunā vācā pahātabbāti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Agiddhi lobhaṃ nissāya giddhilobho pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcevetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu giddhilobhī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccchedāya paṭipanno. Ahaṃ ceva kho pana giddhilobhī assaṃ, atthāpi maṃ upavadeyya giddhilobhapaccayā anuvicca viññūgaraheyyuṃ giddhilobhapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati pāṭikaṅkhā giddhilobhapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ giddhilobho. Ye ca giddhilobhapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, agiddhilobhissa evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Agiddhilobhaṃ nissāya giddhilobho pahātabboti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Anindārosaṃ nissāya nindāroso pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu nindārosī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccchedāya paṭipanno. Ahaṃ ceva kho pana nindārosī assaṃ, atthāpi maṃ upavadeyya nindārosapaccayā anuvicca viññūgaraheyyuṃ nindārosapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggati pāṭikaṅkhā nindārosapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ nindāroso. Ye ca nindārosapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, anindārosissa evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Anindārosaṃ nissāya nindāroso pahātabboti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Ako dupāyāsaṃ nissāya ko dupāyāso pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati: Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu ko dupāyāsī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccedāya paṭipanno. Ahaṃ ceva kho pana ko dupāyāsī assaṃ, attāpi maṃ upavadeyya ko dupāyāsapaccayā anuvicca viññugarheyyuṃ, ko dupāyāsapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggatipaṭikaṅkhā, ko dupāyāsapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ ko dupāyāso. Ye ca kho dupāyāsapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigataparināhā, ko dupāyāsīssa, evaṃ sate āsavā vigataparināhā na honti. Ako dupāyāsaṃ nissāya ko dupāyāso pahātabboti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Anatimānaṃ nissāya atimāno pahātabboti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Idha gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati: Yesaṃ kho ahaṃ saṃyojanānaṃ hetu atimānī assaṃ, tesāhaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya samuccedāya paṭipanno. Ahaṃ ceva kho pana atimānī assaṃ, attāpi maṃ upavadeyya atimānapaccayā anuvicca viññugarheyyuṃ, atimānapaccayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggatipaṭikaṅkhā, atimānapaccayā. Etadeva kho pana saṃyojanaṃ etaṃ nīvaraṇaṃ yadidaṃ atimāno. Ye ca atimānapaccayā uppajjeyyuṃ āsavā vigataparināhā, anatimānissa, evaṃ sate āsavā vigataparināhā na honti. Anatimānaṃ nissāya atimāno pahātabboti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Ime kho gahapati aṭṭha dhammā saṅkhittena vuttā vittarena vibhattā, ye ariyassa vinaye vohārasamuccedāya saṃvattanti. Natveva tāva ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ sabbathā sabbaṃ vohārasamucchedo hotīti. Yathākataṃ pana bhante ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ sabbathā sabbaṃ vohārasamucchedo hoti. Sādhu me bhante bhagavā tathā dhammaṃ desetu, yathā ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ sabbathā sabbaṃ vohārasamucchedo hotīti. Tena hi gahapati suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho Potaliyo gahapati bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Seyyathāpi gahapati kukkuro jigacchādumbhaḷe pareto gogātakasūnaṃ paccupaṭṭhito assa. Tamenaṃ dakkho gogātako vā gogātakantevā sīvā aṭṭhikaṅkaḷaṃ sunikhantanikhantaṃ nimmaṃsaṃ lohitamaṅkittaṃ upaccubheyya. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, api nu so kukkuro amuṃ aṭṭhikaṅkaḷaṃ sunikhantanikhantaṃ nimmaṃsaṃ lohitamaṅkittaṃ paṭikhādento jigacchādumbhaḷaṃ paṭavineyyāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Aduṃhi bhante aṭṭhikaṅkaḷaṃ sunikhantanikhantaṃ nimmaṃsaṃ lohitamaṅkittaṃ yāvadeva ca pana so kukkuro kilamathassa vighātassa bhāgī assāti. Evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Aṭṭhikaṅkaḷūpamā kāmavuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānattā nānatthasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekatthassitā, yattha sabbaso lokāmisu upādānā aparisesā nirujjhanti, tamevupekkhaṃ bhāvēti. Seyyathāpi gahapati gijjo vā kaṅko vā kuḷalo vā maṃsapesiṃ ādāya unniyeyya, tamenaṃ gijjāpi kaṅkāpi kuḷalāpi anuppatitvā anuppatitvā vitaccheyyuṃ virājeyyuṃ. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, saceso gijjo vā kaṅko vā kuḷalo vā taṃ maṃsapesiṃ na khippameva paṭinissajjeyya, so tato nidānaṃ maraṇaṃ vā nigaccheyya maraṇamattaṃ vā dukkhanti. Evaṃ bhante, evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Maṃsapesumā kāmavuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānattā nānatthasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekatthassitā, yattha sabbaso lokāmisu upādānā apariseso nirujjhanti, tamevupekkhaṃ bhāvēti. Seyyathāpi gahapati puriso ādittaṃ tiṇukkhaṃ ādāya paṭivātaṃ gaccheyya. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, saceso puriso taṃ ādittaṃ tiṇukkhaṃ na khippameva paṭinissajjeyya, tassa sā ādittā tiṇukkhā hatthaṃ vā daheyya, bāhaṃ vā daheyya, aññataraṃ vā aṅgapacchaṅgaṃ daheyya, so tato nidānaṃ maraṇaṃ vā nigaccheyya, maraṇamattaṃ vā dukkhanti. Evaṃ bhante, evameva Evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisaṅcikkhati. Tinukkakūpamā kāmāvuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ittha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānattā nānattasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekattasitā, yattha sabbaso lokāmisūpādānā aparisesā nirujjhanti, tameva upekkhaṃ bhāveti. Seyyathāpi gahapati aṅgārakāsu sādika purisā purā aṅgārānaṃ vītacchikānaṃ vītadhūmānaṃ, atha puriso āgaccheyya jīvitukāmo amaritukāmo sukhakāmo dukkhapaṭikūlo. Tamenaṃ dve balavanto purisā nānābāhāsu gahetvā aṅgārakāsuṃ upakaḍḍeyyuṃ. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, api nu so puriso iti citi ceva kāyaṃ sannāmeyyāti? Evaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Viditaṃ hi bhante tassa purisassa imaṃ cehaṃ aṅgārakāsuṃ patissāmi, tato nidānaṃ maraṇaṃ vā nigacchāmi, maraṇamattaṃ vā dukkhanti. Evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Aṅgārakāsūpamā kāmāvuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānattā nānattasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekattasitā, yattha sabbaso lokāmisūpādānā aparisesā nirujjhanti, tameva upekkhaṃ bhāveti. Seyyathāpi gahapati puriso supinakaṃ passeyya ārāmarāmaṇeyyakaṃ vanarāmaṇeyyakaṃ bhūmirāmaṇeyyakaṃ pokkaraṇīrāmaṇeyyakaṃ, so paṭibujjho na kiñci passeyya. Evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Supinakūpamā kāmāvuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānattā nānattasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekattasitā, yattha sabbaso lokāmisūpādānā aparisesā nirujjhanti, tameva upekkhaṃ bhāveti. Seyyathāpi gahapati puriso yācītakaṃ bhogaṃ yācitvā yānaṃ vā poroseyyaṃ pavaramanikuṇḍalaṃ, so tehi yācitakehi bhogehi purakkhato paribhutto antarāpanaṃ paṭipajjeyya. Tamenaṃ jano disvā evaṃ vadeyya: Bhogī vata bho puriso, evaṃ kira bhogino bhogāni bhuñjantīti. Tamenaṃ sāmikā yattha yattheva passeyyuṃ, tattha tattheva sāni hareyyuṃ. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, alaṃṇuko tassa purisassa aññatattāyāti. Evaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Sāmino hi bhante sāni arahantīti. Evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Yācitakūpamā kāmā vuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā nānantā nānatthasitā, taṃ abhinivajjetvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekatthasitā, yattha sabbaso lokāmisu upādānā aparisesā nirujjhanti, tamevupekkhaṃ bhāvēti. Seyyathāpi gahapati gāmassa vā nigamassa vā avidūre tibbo vanasaṇḍo, tatrassa rukkho sampannaphalo ca uppannaphalo ca, na cassu kānici phalāni bhūmiyaṃ patitāni, atha puriso āgaccheyya phalaṭṭhiko phalagavesī phalapariyesaṇaṃ caramāno, so taṃ vanasaṇḍaṃ ajjogahetvā taṃ rukkhaṃ passeyya sampannaphalañca uppannaphalañca, natthi ca kānici phalāni bhūmiyaṃ patitāni. Jānāmi kho panāhaṃ rukkhaṃ āruhituṃ, yannūnāhaṃ imaṃ rukkhaṃ āruhitvā yāvadatthañca khādeyyaṃ ucchaṅgañca pūreyyanti. So taṃ rukkhaṃ āruhitvā yāvadatthañca khādeyya ucchaṅgañca pūreyya. Atha dutiyo puriso āgaccheyya phalaṭṭhiko phalagavesī phalapariyesaṇaṃ caramāno tiṇṇaṃ koṭāriṃ ādāya, so taṃ vanasaṇḍaṃ ajjogahetvā taṃ rukkhaṃ passeyya sampannaphalañca uppannaphalañca, tassa evamassa: ayaṃ kho rukkho sampannaphalo ca uppannaphalo ca, natthi ca kānici phalāni bhūmiyaṃ patitāni. Na kho panāhaṃ jānāmi rukkhaṃ āruhituṃ, yannūnāhaṃ imaṃ rukkhaṃ mūlato chetvā yāvadatthañca khādeyyaṃ ucchaṅgañca pūreyyanti. So taṃ rukkhaṃ mūlato chindeyya. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, asūyo puriso paṭhamaṃ rukkhaṃ āruḷho, saceso na khippameva oroheyya, tassa so rukkho papatanto hatthaṃ vā bhañjeyya, aññataraṃ vā aṅgapacchaṅgaṃ bhañjeyya, so tato nidānaṃ maraṇaṃ vā nigaccheyya, maraṇamattaṃ vā dukkhanti. Evaṃ bhante, evameva kho gahapati ariyasāvako iti paṭisañcikkhati. Rukkhaphaloopamā kāmā vuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyoti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā yāyaṃ upekkhā ekattā ekatthassitā, yattha sabbaso lokāmisu upādānā aparisesā nirujjhanti, tameva upekkhaṃ bhāveti. Sa kho so gahapati ariyasāvako imaṃ eva anuttaraṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ āgamma anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati: Seyyathīdaṃ, ekampi jāti, dvepi jātiyo, tissopi jātiyo, cattāsopi jātiyo, pañcapi jātiyo, dasapi jātiyo, vīsatimpi jātiyo, tiṃsampi jātiyo, cattārisampi jātiyo, pañcāsampi jātiyo, jātisatampi, jātisahassampi, jātisatasahassamapi, anekepi saṃvaṭṭakappi, anekepi vivaṭṭakappi, anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakappi amuttāṃsi, evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro, evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī, evamāyuparyanto, so tato chuto amutra udapādiṃ tatra phāsiṃ, evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro, evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī, evamāyuparyanto, so tato chuto idūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Sa kho so gahapati ariyasāvako imaṃ eva anuttaraṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ āgamma dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena sante passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dhubbane sugate duggate yathākammūpage sante pajānāti. Sa kho so gahapati ariyasāvako imaṃ eva anuttaraṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ āgamma āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Ettāvatā kho gahapati ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ sabbathā sabbaṃ vohārasamucchedo hoti. Taṃ kiṃ maññasi gahapati, yathā ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ vohārasamucchedo hoti? Api nu tvaṃ evarūpaṃ vohārasamucchedaṃ attani samanupassasīti? Kho cāhaṃ bhante, kho ca ariyassa vinaye sabbena sabbaṃ sabbathā sabbaṃ vohārasamucchedo. Mayaṃ hi bhante pubbe aññatitthiyī paribbājake anājānīyeva samāne ājānīyāti amaññimha, anājānīyeva samāne ājānīyabhojanaṃ bhojimha, anājānīyeva samāne ājānīyaṭṭhāne ṭhapimha. Bhikkhu pana mayaṃ bhante ājānīyeva samāne anājānīyāti amaññimha, ājānīyeva samāne anājānīyabhojanaṃ bhojimha, ājānīyeva samāne anājānīyaṭṭhāne ṭhapimha. Idāni pana mayaṃ bhante aññādiṭṭhi paribbājake anājānīyeva samane anājānīyāti jānissāma. Anājānīyeva samane anājānīyabhojanaṃ bhojissāma. Anājānīyeva samane anājānīyaṭṭhāne ṭhapissāma. Bhikkhu pana mayaṃ bhante ājānīyeva samane ājānīyāti jānissāma. Ājānīyeva samane ājānīyabhojanaṃ bhojissāma. Ājānīyeva samane ājānīyaṭṭhāne ṭhapissāma. Ajanesi vata me bhante bhagavā samaṇesu samaṇapimaṃ samaṇesu samaṇappasādaṃ samaṇesu samaṇagāravaṃ. Abhikkantaṃ bhante, abhikkantaṃ bhante, seyyathāpi bhante nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhagavatā anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavā dhāretu, ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gataṃ.